Welcome again another episode of bese lo previous episode bukade ibukela bese ngayinika igama le nkqubo entsha ephansi kodwa kwi-NGC podcast bengayinika igama kodwa sesinalo ngoku i-deep dive bafethu in debate yabo triple D. So namhlanje somminasa u-debate because sisongena and excited kakhulu because nami khona enisivuleyo before sivula ishow nensazoziva yabona ihlale ndinobe kakhulu bafethu sine-guest especial kakhulu hayi akho special uking obvious uking yamazi bafethu acostume nazi bocebo lethu bazazi bafethu. Thank you for i-support kwakhona bafethu, thank you very much. Sithuka kakhulu xa sibe sidropha le episode le ka-deep dive because NGC asodrophanga this week, sidrophe u-deep dive still bafethu nasikhombisa inkxaso nasikhombisa uthando as usual bencuba lo nizonida hayibodi bathi indlela yokwenza ngoku. Thank you very much. Ngiyasazi uyasinalanda lapha-ke nenye into umuntu omgaqe ndiyiset akuseyiyo bafethu engingqo empuma koloni nje bafethu iphelele everyone is welcome bafethu noba even noba useKapa South Africa iphelele nobuphi ngiyasazi still siyefana nala kwi-deep dive siwafihla amakhubu kuhlawule indima special guest bafethu andifuni sabe lidwaba kakhulu yabona ndibhore nama mdala covele nje ungasakusokolisa nje over to you sir. Okay. Manibonge kakhulu ngolusuku la namhlanje ngojwa eqala ujwa nizama ke ukubeka ngohlobo mos ulimi lesipondo olululo ndibuya emadrespini eMantelif senhle pha ithutyana I think isithuba as more than 10 years. Kodwa ke ndiye ndanomdla apha ethubeni ukuthi ndizame ukufunda ngolwimi lesipondo. Umdla wami ke usukele ekuthini ulwimi lesipondo asilolwimi olubhalwe phansi, lulwimi olusezinhliziyweni zabantu, kodwa kunjalo bayaqhubeka nokuluxela amalanga namalanga, imihla nemihla. So apho umuntu ahamba khona uye afike kwindawo ke zangemampondweni, afike kunegama elithile mhlawumbe akaliqondi lisho ukuthini. Umzekelo mawuze apha ngaseMbizana uzawufika ngeMbizana abantu bakhona bano-SH kakhulu mangabe bexela kusho then mangapha elusukisika umzekelo nangaphaya eWestern Pondoland ufika kuno-TSH ukutsho yabona. So zindlela ke ezimbini endiye ndaziqaphela into yoba hayi zikhona and ziya-exista. Ewe, kodwa ke namhlanje ukuza kwami ke mandithi okokuqala i-podcast yenu kulo mntu ke kuba ndisenza uphenyo ngezinto ezithile ezahlukehlukene. I came across ke nale podcast yenu ndanomdla omkhulu into yoba mandize ndizofikelela kuyo. Ewe, ikakhulukazi ngoba ikwindawo yangemampondweni. Okwesibini abantu abakhona abaxoxayo baxoxa bezama ke ukucenga okanye ukuncenga ngolwimi lesipondo. Siyayazi ke ukuthi thina sikhule ngolwimi lesiXhosa, kodwa lapho zikhona isigama esithile sesipondo esingasilahlekanga esisekhona. So so ndiye ndabona ukuthi ibaluleke kakhulu lo msebenzi esele niwuqalile futhi kumele ukwazi ukuwuhambela phambili. Njengoba ke bendinomdla ekufundeni ngolwimi lesipondo up to so far sendibhale izincwadi ezimbili. Then ngoku ndizama
zame sipondo ke ngoku Qedela izawuza umgqiba. Incwadi enkulu esithi ke ngoku yona esisigama sesimpondo yabo from usukela ke kwinkamisa A uyosho kwinkamisa yokugqibela so ndikwelo phulo ke enditheke mandize namhlanje at least ukuzokwazisa ngezinye izinto ezimbalwa esele ndikwazile ukuzilanduka ukuzifunda mayelana nolwimi. Kodwa ndiyithethe ke laa nto sithi yi-disclaimer into yoba mawusimangabe ubhala ufunda ezinye izinto ekuqaleni ungathi mhlawumbi into ethile ibonakala i-right ufumaniseke phambili phaya ukuthi hayi into ethile yona yenziwa ngolu hlobo yabo. So ile nto ndithe ngokuyi-disclaimer into yoba ulwazi endizawulu velisa apha namhlanje okanye endizawulethula apha namhlanje lulolu hlobo endiye ndakwazi ukuthi mandilifumane ngalo. If tholakala later ukuthi kukhona indlela mhlambi ulwazi oluthile olungeyiyo then luzakwazi uba luphinde lulungiseke because sikumkhankaso wokuthi ngoku sizame ukubhala nokufunda ngolimi lesipondo. Kahle kahle tata ulimi lesipondo lukhona kahle isipondo. Isimpondo sikhona. Kahle kahle ke sithi lulwimi lasembo Siyasixela. Lulwimi lukhona. Kodwa mina ndithi manibheka tata apha ku-language yabo kwi-language asikho isipondo but isipondo siyasixela sikhona. Like official ubuza official languages. Awusheli nje singabekho phaa. Kunomlando ke omninji engakhanuki nami ukuthi ndingene kuwo kodwa kwezazi zinto mawusizasenzeka kudala kwaye kwathi mangabe sekuhlanganiswa izwe kwabonakala ukuthi eyona language ezawusetshenziswa sesiXhosa eyayisele ibhaliwe ke ngezo sikhathi. So kwanezinto ke ezazisenziwa kuba ilulwimi lokuqala abantu abangabelungu abangenakulo I think yavele yabe seyizenzekela into yoba mayibe lulwimi omalusetshenziswe yayibona ku-Eastern Cape nje ngeXhosa yonke. So yavele yenzeka ngolo hlobo ke. Ayavakala ngiyavakala. Bazinyala sofunda la. Kodwa uyabona mawuqaphele uma usuka lawo okanye siyesibhedlela mntata. Futhi ulimpo. Uthi mawubheka isipondo kaloku amampondomise njengoba kuthiwa amampondomise singamampondo wonke ngamampondomise nawo yonke lo ndawo yonke uyophela emthatha ngamampondo wodwa akho semthatha singamampondo uzofikelela lapha eBizana ngoba ayikho into ezothi malingayikho ilanguage yesimpondo. Awaqhubhe mntana waqhubhe. Okay, no ndiyabonga. Namhlanje kukhona nje indawo ezimbalwa endikhanuka ukuthi ndizivelele. Zintoni ezibalulekile ezenza ulwimi ukuze sibe sithi sinalo ulwimi ziziphi izinto ezibalulekile eziphambili? Enye yazo ukwazi ukuthi inyanga zomnyaka ololwimi zithi if awunayo loo nto awuyazi so yenye ke ezawuqoqa ngayo. Okwesibini ibe kukubala izibalo uba ilanguage le ibala kanjani. Okwesithathu kube khona izitsho kuthiwa ke English must idioms. Then kube khona izaga kuthiwa proverbs ke. Kube khona izihloniphisi
bakhona lawo magama asetshenziswayo emakhaya. Uyabona mawusimanga ngabe umakoti efika ezokwendela kwelikhaya bakhona amagama asetshenziswayo yahloniphayo. So nawo ngamagama athi-define ilantuka ilanguage. Bekhona nalo magama okuzawuthi okwenza abantu bagcobe. Uyabona kuthiwa ke ngeSixhosa mose ngala magama kuthiwa ngokuthi qhashqhash. Kodwa ke kuthiwa apha yimiphixo. Yabo funa kuphixe ke ngoku. So that uyabona ke izinto ndicela ngazo zizo ke ngoku endicamanga. Yabo ndizama esisimpondo ke ngoku basicingi moso. Siyacamanga isipondo. Endicamanga ukuthi zibalekile ezidefine language. Yolwimi lwesimpondo. So namhlanje ke ndizawuqala kule yezinyanga. Andiyatsha namdala lo malama uzothisho ukuthi ngokolwimi ulwazi endilifumene luthini. Sekwinyanga kaJanuary ngokwesingisi ngoku. Ngesimpondo sekwinyanga kuthiwa nguNhlolanja. Nhlolanja. January Nhlolanja. Isho ukuthini ke lenyanga kaNhlolanja kuthiwa kuba sisikhathi lapho abantu abafuyile abanezinja ke babanezihlobo ba inja yami ayikakalantuki na ayikaka okay. Then ke ngoku nezinja nazo inyanga eziqala ngayo ukulandelelana kakhulu sabenza la misebenzi abantu abadala kuthiwa Nhlolanja ke ngoku. Yes. Then uFebruary inyanga kaFebruary kuthiwa nguNdasa. Khona eSulwini uNdasa nawe khona ngendabona kwaNhlolanja ke ukhona eSulwini. Ndazundasa. Kuthiwa nguNdasa ke because kuba sesikhathi apho kunokudla okufresh okuphuma ezigadini nasemasimini. Imithwani amathanga zonke as a result ke ngoku abantwana bayakwazi into abadle pha bahluthe nabantu bahluthe kuthiwa abantwana ke bade baveze izisu kuthiwa bayadansaza yabona ngizanibona la itu kuthiwa masewudla amathanga kuseshwama. Hayi ukweshwama into kodwa I think iseyiphathayo ngoba kulantuka sezazi into zokuqala sokudla shwam yase hayi soundchoice ukweshwama yalo utya amathanga yabo imithwane so yilonyanga ke lekuthiwa nguNdasa February. Then uMarch ibe nguMbasa okanye uMbasa. Uyabona ke uMbasa okanye uMbasa. So nayo ke inyanga ekudliwa ngayo kakhulu umboni. Yabaswa ke ngoku. Uyabona kudliwa umboni le kuthiwa ke ngoku uMbasa uyabaswa endleleni emililo. Khona naseSulwini yes ikhona naseSulwini wezohluka ngenyanga lapho March izohluka ngenyanga esizulu. Nina ningoshwama ngoba ngabana nizoxabana namanye amadoda ningamadoda ukuthi abantu besifazana apha. Then uApril ke kuthiwa inyanga kaMgudluli. ngathi umuntu oyimosha kuthiwa inyanga kaMgudluli because suba kuya kuqala ukuba makulantuke makube ngathi kuyoma. So abantu mose njengoba bebesidla ngoFebruary nangoMarch ngoNdasa noMbasa izandla ezi ufumanisa into abaseziphatshile zilambile zomile. So kufuneka ngokubalungise izandla bazigudlule sayabona lapho ke so kuyibambile sekuzawulungiselela ukuvuna yabona
So lento okuthiwa inyanga kumgudluli ke ngoku so kufuneka Good. Oh, okay. lezindlu mose kufuneka zilungisiwe Zilungisiwe, ya. ukuthi kuzawuvunwa njengoba Ungena into ezivunwayo. so yilo kuthiwa inyanga kamgudluli uApril ke ngoku Oh. then uMay May, ibe nguNhlangula. Tantlangula. Yes. uMay nguNhlangula. uNhlangula ke yena kuthiwa isihlahla zemithimosi ziyaqala ukuwa because uqala ungena ubusika yabo so amagqabi ayasihlangula I think yona kathi yenza sense nazo zonke inyanga le. yes so ayasihlangula so kuthiwa Inyanga endizalana ngayo beleyo. so ngesizulu ke mose andithi yohluka ehluko kuthiwa ngesizulu ngoNhlangulana njengoba sithi thina ngesibongo Nhlangula yabo nje la siphathisa into eyi-1 then ngoJuni inyanga yobusika kuthiwa mos ngesixhosa inyanga yeSilimela so apha bonke abantu. kuthiwa nguNtulikazi esizulwini nguNtulikazi but esizulwini iba ngoJulayi yena nje bale kuthi inyanga yoThuli ke because isinciphiso soNtuli. uthuli oluninzi ke ngoku into okuthiwa nguNtulikazi ke ngoku kunogquthane oluninzi ke okay ngekaJuni ke leyo then ngoJulayi ibe nguNcwabakazi singathi siyanciphisa ngosikosisi so ngoJulayi ke kusabanda kodwa after i-15 kaJulayi because inyanga zesintu ziqala ngo-15 then ziyophela ngo-15 enyanga elandelayo so kuqala ingathi ke ngoku imozulu iya isehla in terms of ukubanda lento okuthiwa uNcwabakazi kwisizulu ke ingo-August straight ngexesha sobona uba ingathi ukuya kubashushu so kuthiwa nguNcwaba ke ngesizulu apha kuthi then uAugust kuthi ngumfumfu yabona umfumfu ke kungoku kufumfusa okanye kufufusa utshani izinto zezihlahla if uyaqaphela imbali uzama ukukhula nje lelafuna leya ezithi zama ukukhula iyafufusa zama ukukhula exactly so umfumfu yes then uSeptember kuthiwa inyanga yokuqala ke esimpondweni njengoba sithi nguJanuwari nyaka yokuqala ngokwesingesi kodwa ngokwesintu iqala ngoSeptember esimpondweni so inyanga yokuqala ke kwisimpondo kuthiwa nguMpandu nasesizulwini ke original kwakuthiwa nguMpandu kodwa yaze yazoshintshwa later kwathiwa nguMandulo esizulwini yabona kuthiwa yashintshelwani ke ekuzalweni kwesilo uMpandi yabona ngosi abantu abangamakhosi bayahlonishwa so wazalwa ngezelagama phela almost liyafana ke nini kwathiwa hayi angekhe sibize inyanga yokuqala igama lelantuka lesilo so bayishintshela kulantuka kuMandulo original ke zasifana inyanga eMpandu uMpandu ke sisikhathi sokuba abantu baqalisa ukuphethula umhlaba kusukela nje yes kuMay I think yenza sense ukuphandula umhlaba ke ngoku lapho siphetha khona uyapethwa kuzawulinywa then ngo-October u-October ke kuthiwa nguZibandlela ayikho Zuluwini ukhona ngibona ikhalenda yokhozi sihluka ngenyanga indimeni apha esiZulwini u-October ngumfumfu njengoba thina besisebenza phaa kulantuka ku-August apha yes uZibandlela ke
uthetha ukuthi imvula sele ziqalile ukuna. Zibandlela. Yes, Kulisa uyazibona ezindlela ke ngoku besikade sihamba kuzo. Once kunethe utshani luyabuya luye gumelele. As a result landlela uyayiziba uhambe kwendlela eqhelekileyo zibandlela. Yabo, so uyayiziba landlela ke because segcwele utshani and inevukazi. Yabo awufuna ukuhamba evukazini. So ngizibandlela. Yes. October ke lo. Then uNovember uLwezi. Nasezulwini uLwezi. Yeah, nasezulwini uLwezi. Kuthiwa kunesilwanyakazane ke insect ethande ukufundekela kakhulu etswinayo ke mhlambi ngesixhosa ndiyazi ba igama layo bayakwazi ukuyibiza abanye so kuthiwa ngulwezi igama layo so iye amazulwezi bekhona nizawuphinda nenze ilantuka just to find out ngoba esizulwini ithini ulwezi because inyanga eyi-1 then kuphinde ke ngoku kube khona uDisemba. uDisemba kuthiwa nguNtsinga. ngesixhosa kuthiwa ngeyomnga. Usakhumbula ngesixhosa uSeptember lo ungubantu ukuthi esixhoseni kuthiwa ngeyomsintsi. Kuthiwa ngeyomsintsi. Then ekaNovember ngesixhosa kuthiwa ngeyenkanga. Yeah, inkanga. Yes, then ngoDisemba uye ngeyomnga. But this one kuthiwa nguNtsinga. Kuthiwa nguNtsinga nje since sekuqaliwe ukulinywa nezimila ke ezilinyiweyo seziqala abantu ke ngoku ababalimileyo bayazulazula pha emasimini nasegadini bayahlola bayasinga ke ngoku ba izilimo zabo ziyakhula njengangoma njengosukana yabona ziyakhula pha ejana sezikhulile ngoze bemane bethena. Hayi so zihamba ngolo hlobo ke masiphinde sizishwankathele sithe uJanuary nguNhlolanja January uFebruary nguNdasa February uMarch nguMbasa Mbasa uApril nguMgudluli uMay nguNhlangula uJuni nguNtulikazi uJuly nguNcwabakazi uAugust nguMfumfu uSeptember nguMpandla uOctober nguZibandlela uNovember nguLwezi uDisemba nguNtsinga. So kuthiwa zihamba kanjalo zonke. Hey ndoda sasikhumbula zonke ndoda. Even nabezingichaza amagama ngisazazi Mfumfu nelenzalwa ngayo uJuly. Anoma ngibanga. Yes but if nempando yabona ke ngelanguage yaseZimbabwe because isiNdebele saseZimbabwe naso yenye language that is closer bona ke bayayandisa kuthiwa ngumpandula. Basithi thina mpandula. Yaplaza isimela nesiNdebele nesibhono. So zezo nyanga ke zokuqala. So ansho niqaphele ke ngokwintoba ulimi lwesipondo sithini izilantuka ezinyanga. Hayi sesizibamba ngasesiphina sibuyele ivideo. Siyobona kahle. Then besishilo ke ukuthi ngokwesibini kuba nezibalo. Yesibalo nale esibabe nibonisile kuqala ukuthi nayo ke sinikeza la disclaimer intoba ulwazi that endizawulunika endizawulethula nalo is the information endikwazileyo ukuyiphenya if mhlambi iyawuba endaweni ethize ayisiyo ukubala amagama 1 2 3 umphazamisa kancane Petro yaphela. Okay. Ayishaji. Welungise phayiza awuthini ukhiphe ilungise phayizansi. Qhubeni. Ngaqhubeka. Okay, then sithi kokuqala mase ngunye lo ngu1 mos.
u2 Bathathu. ngombili, u3 ngontathu, u4 ngone, lena izayo, u5 ngonhlanu, then u6 ngosithupha, Stupho, standard. Okay. isithupha, Stupho. then u7 isikhombisa, then u8 usiphohlongo. Oh, iyefana, okay uyabala ngesipondo. Uyabala. Oh, ngicimba usasikhumbula lo, okay. Then usiphohlongo ngu8. Oh, Ngiyayiphosa. Is either u2 Ngiyayiphosa ngingayibhexa ngathi nokuyajaja la. then u9 ibe ngusithoba lenimazi u9 then u10 ibe nguthumi yabo Uthumi. uthumi Siphohlongo. Amagama akho ngumthumi. Siphohlongo. Nazamakhodo mna masethiwa ngamakhodo. Ayambona enhlalo. Ngingabi uzapho sesigodini. Zezo zinto mna yes 25 kuzo. 25 minutes okay then ke ngoku ezibabe sendishilo into abasinazo nezitsho sinazo nezaga yabona zizinto ke ezingekhoyo in terms of language ebhaliwe kodwa ke zikhona izinto ezimbalwa kule research opinion wenzayo and nazo apha ezinye ndiyazidevelopa ke eziba ilantuka ithuba lihamba uyabona kanene nantsi endifuna ukudlula kuyo apha mawusi mandiqale kule yezihloniphisi into ebalulekileyo ke kwimpilo yomntu ongumAfrika. Ndizakwenza nje imizekelo embalwa yalapha eyesimpondo. Amanzi kuthiwa amanzi mayihlonishwa ngamagqwetha. Amanzi ngamagqwetha. Amagqwetha. Isihloniphisi Hayi question again. Senzo xa usithi again like ukuhlonishisa. Ibe senzo like ukuhlonishisa ngokwesimpondo esetho ngokwesiXhosa. ngokwesimpondo eyobende kushoyo sisimpondo. Amagqwetha. Yes. Then inja Utoki. yimbasana abanye bathi khanga. Oh, ibo silahlekile nje. Asingamamondo Angikaze ngawava la magama. Silahleke kakhulu. So ulwandle mawuhlonipha ulwandle uthi uya elwagcibeni kwalwagcibe. Abantu ndive Ulwagcibe. Ukho even. Okay, then ilanga the sun kuthiwa licama. Licam. Seliphumile icamba. Hey, yakwinqondo ngoya. Hayi kanti ndiyawo iboki. Emagcibeni. Hey bo. Yakwazi. Umntana kanti ungathi uthi nje ayikhona iditayo waliyazakela nje. wazi ukuthi ngakwelinye linye. Ibizwa mnandi kanjalo ulimi lethu Brian Fibrante siyalazi bravo sobaxisela abantu basixoxa lonta. That's the essence ke ngoba kutheni ukubalekile into aba ezi zinto mazibhalwe so that abantu bazazibona. Kumele kubekho incwadi yamampondo. Nathi Lena ndisho ngithi mina Ngiyanisini. abo esikolweni kumele sike ibekho subject ukuthiwa ngamampondo. Yamampondo hayi lizwe. hayi kuwa Masiye phake kwizisho ngizitsho imitsho yabona esezanto ke zokunonga ulwimi mangaba ucela yokunandisa mangaba umuntu akha angakuzwa nokuthi uthini masobiza mose ndifuna ukusho enye ke ithi ndidevelopile ke le because ngenxa yokufunda inani idla umnini inani idla umnini umnini yoka nomdla unani yamazi ukuthi usho ukuthini shooting nani uthi mose mangabe ungumzali uthuma umntana okanye ukhuza umntana ukuthi makangayenzi into azothi yena umntana kuzoba nani
okanye Uzobona agoloze kuzoba nani kuzoba yabo ngesixhosa kuthi kuzoba khontoni kuzoba kwenzekani so sithi ke ngoku inani idlumnini if umntana mhlambi uye wakwazi ukuxela nayo umkhuza kwinto ethile once yenzeke im-affect so buya ke ngoku so sithi nawo nantsoko bendiyishilo benduxelela uba bendikutshenile ke anifane isipondo esikolweni inani idlumnini yes inani idlumniniyo yeah sengithetha kanje hayi ezomnandi Bona amaXhosa ngingawajwayela kahle. Kumele sibheke kastina abantu. Awubazothi sibaqela ikaka. Nathi kenye ithi ukwesukela impukane ngomkhondo. Ngisho impukane ngomkhondo. Imagine ke iba nombono ugijima usukela impukane ngomkhondo. Uyayibona ngosi ithi nakanene lesixhosa because ngifuna ukuyisusela kuyo icace yabona le iyayithandwa ngutata Saba eyayisithi uba uleqa mna kuyafana nokuleqa ukhozi ngenja ithetha ukuthi angeke unthole ungazama kona kodwa ngeke so sithi ke ngoku ngesimpondo wesukela impukane ngomkhondo imagine into ngomkhondo exactly ungalahle imbongopho iya enye ke isisho sesiphondo sithi ukugolela izimpukane emlonyeni ngola ubamba Mosnina nikhule ngoku indaba yokuhlupheka though isekhona but ingcono ayifana mqala uyabona kube khona izimo apha umntana ufike mhlambi kwelinye ikhaya umntana ulele phansi uyabonakala uba akaguli begula but uguliswa kukungahle and ke ngoku unemikhwinya pha umntana impukane ziyabhuza uyabona impukane ziyabathanda abantwana abangekho clean ziyabhuza umntana mosu umfumanisa uba ukhamisile once ke impukane ingene ngaphakathi avela avala umlomo umntana yabona ke ngoku ugolela impukane lamntana yabo usezoyidla ke ngoba kaloku ilanto kayindlala yabona ke bangabe ke ngoku sixela ngesimo sokuhlupheka sendlala sithi ke ngoku hayi kulamzi indlela ekuhlutshwa ngayo ugolela impukane emlomeni yes fakane language esikoleni nina yiwo so Mna tata wayifunda phi le language le? Angithi ngoku ndenza uphenyo research uphando yabona so uba isenze research ziba khona iterms ezishiwoyo yabo ndiyibambe le ndingakwazi ukuyidibanisa and okwesibini ke isiZulu the language njengoba ndisenza uphenyo izinto endizifumanayo that I don't know ngesimpondo ndifike ndizishekishe pha kwi-dictionary ndifike zikhona yabo so this one ke nayo zange ndilantuke ndiyenze but yenye ke ndafike kwezilantuka ilantuka ikhona uyayibona enye ke nayo ke bendiyenze ngokwamkele ezezithu endizawugqibela ngazo eyokuqala ithi ukugungqukelwa izibekelo King uguqukela ayemna ndilahlekile ukugqibelwa izibekelo uyabona ke njengoba sidlaliwe singabantu sinezimo izici mhlambi ke mandithi personality yabo if ungumuntu oshesha angani yabo oshesha molaka yabona so sithi ke ngoku mangabe simdescribe lo muntu hayi lo
uzumbhasope uyashesha ugumukelwa isibekelo. Isiciko sakhe Eh, siyakhawuleza. Isibekelo ke into yokuvala ke esiphondo. Wo. So kuba ngathi ke usuke Usibelele pha engibona bandazi nobuteli ngemondo lempela. Hayi baza sikehlekazi liyasho lithi kehlekazi akumna liqhela ukundibiza lithi esibantwana uzibekela ukudla kasibantwana injalo kanye. Abalahlanga amakhehlekazi. Hayi Jen leyo kuba ithi ke ngokuficaniselwa ila komsi. Ficaniselwa ila komsi. Ubhaqwe ngomoya wagama. Ila komsi. Okanye uzathi uchuchunjiswa okanye uleqwa. Ila komsi. Uyabona ke kudala ngethuba imizi lisembalwa isaqaqele ne-toilets ezakhiweyo zazingekabikho kwe-economy. So umntu ke ngoku ubekwa